sa GB, Garantisadong Baleta. Marhay na aga mga tugang. Huwebes po nganyan, petsa 18 sa bulan ka na Hunyo 2026. Ini po ang Bareta alas 7. Asin sideline sa itong darakulang mga bareta sa lado lokal. Pagtsyenda sa tubangan kan Albay Cathedral sa Albay District, Legazpi City. Limitado na sana saan oras, sigong kay Task Force Kayusan at Kalinisan Head, Mark Andy Marbella. Deputation training para sa mga personahes kan Tabaco City Police Station as in Aviation Security Unit ginibo sa Bicol International Airport sa Daraga Albay sa pangingenot kan LTO Bicol. 10 persons deprived of liberty sa Tabaco City District Jail ikinasal sa ginibong mass wedding sa Laogan Pasilidad. Palengke QRPH Digital Payment System sa merkado asin iba pang lokasyon o lokal na transaksyon sa Banwaan kan Bakakay Albay aprobado na kan sangguniang panlalawigan. Sa lado nasyonal, Presidente Bongbong Marcos nasa Russia na para sa ASEAN-Russia Commemorative Summit. Senado asin Kamara makakapagtrabaho na sa pagkailihir ni Senator Win Gatchalian bilang Senate President. Bagong madyot, pangatugang yan ang headlines sa itong darakulang barata alas 7 kanyang bongal daw ni Nueves, Hunyo 18, 2026 sa sinkamihan sa itong magiging mga tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balong. Ako man po si Mardela Dainiba. Ngunyan sa headlines sa itong akoyasan na detalles kan bareta niya to sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Limitado na ang oras ka mga paratyenda sa tubangan kan Albay Cathedral, Legazpi City. Sa nakalap na impormasyon kan DCGB News, pigtutugutan na sanang magpwesto ang mga paratyenda po na alas 5 ni hapon. Sagod sa pagkabanggi, mantang daina sa maghapon. Sigon sa Task Force Kayusan at Kalinisan sa pamamayo ni Andy Marbella, makusog ang implementasyon kan lakdang sa pagsasabing nakakaulang sa trapiko ang mga paratyenda lalo na kapag rush hour. Magiramduman na nagkapira sa mga ipigpabakal iyo ang mga agricultural products, tuyo, mais, asin iba pa. Pidutugutan ko na ini kan lokal na gobyerno para makapagnegosyo alagad sa pag-aadal nakakadugang ini sa gubot kan trapiko. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Tanganing mas mapahiwas pa ang kaaraman kan mga personahes kan Aviation Security Unit asin Tabaco City Police Station sa pagpapautob kan mga leyes. Sa trapiko, ginibuan sarong deputation training na pinamayuhan kan Land Transportation Office o LTO Bicol sa Bicol International Airport sa Daraga kan nakaaging aldaw. Sa aktibidad, presente man si BIA Police Station Assistant Chief Police Lieutenant Beda Cruzada na nagpahayag kan sa iyang suporta sa padagos na pakikipagtabangan kan LTO Bicol asin iba pang mga ahensya sa pagbubusol nin kaligtasan sa tinampo. Mientras tanto tinukar sa programa anman iba-ibang operational guidelines asin enforcement practices tanganing mas mapakarahay pa ang kakayahan kan mga partisipantes sa pagpautob kan sa indang mga responsibilidad sa kanya-kanyang nasasakupan. 10 persons deprived of liberty o PDL kan Tabaco City District Jail ang opisyal nang ikinasal sa ganibong mass wedding sa Laogan Pasilidad, Gasudma. Ang nasabing seremonya pinamayuhan ni Tabaco City Mayor Ray Bragais na inatindiran man ka mga pamilya ka mga ikinasal ng mga PDLs. Sigong kay Tabaco City District Jail Superintendent Freddy Caballero II, inanay kaduwang beses na ginibo ang mass wedding sa pasilidad kung saan kanakaaging taon unsing padis man ang ikinasal. Mientras tanto, gabos man na 10 groom iyo ang PDL mantang 2 ang PDL sa mga bride asin 8 ang halis sa luwas kang pasilidad. Sinabi man ni Caballero na may nagkapira sa mga ikinasal na kaloy ng lagiibanan bago makulong mantang igwama ni nasa laog na mismo kan Tabaco City District Jail nagkamit bidan asin na develop.
Aprobado na kan sangguniang panlalawigan kan Albay an institutionalisasyon kan pagpapautob nin Palengke QRPH digital payment system sa merkado asin iba pang mga lokal na transaksyon sa munisipalidad kan Bakakay. Ipinagdeklarar ni Committee on Laws, Rules and Oversight Chair, First District Board Member Attorney Sheena Onrubia na valid asin operative na an Municipal Ordinance No. 04-12 Series of 2026 kung sain maabot kaini na maging parte kan urual daw na transaksyon ang paggamit kan QRPH-enabled digital payment platforms sa pagbabayad kan mga namamanwaan. Sakop kan nasabing ordinansa ang mga stallholder asin vendor, pati na ang mga negosyante sa mga merkado, asin mga negosyo, asin pagbabayad sa lokal na gobyerno. Mientras tanto, nangapudan ang Food Terminal Incorporated FTI sa publiko na tulos na ipaabot sa sendang opisina in kaso may nanotaraan na imbwelto sa pagtago o bako autorisadong pagpabakal nin baratong bagas. Ini matapos na magpaabot ng impormasyon ang sarong senior citizen sa DCGB News may kinaraman sa pagtangro sa iya nin duwang sakong bagas sa kantidad sanang 1,700 pesos. Napigtutubudan na halis sa 20 pesos kada kilong bagas na ipinagpapabakal para sa mga senior citizens sa Embarcadero de Legazpi. Sigong kay FTI Team Leader Mariel Biñas, minaabot sana sa 250 sako nin bagas halis sa National Food Authority o NFA ang pigdadara sa Embarcadero sa kada distribusyon. Katakot gani pinautugman ang schedule sa pagpabakal ka mga senior citizen para matawanin pagkakataon ang mas dakol na benepisyaryo. Idinagdag pa kini na poon sa Lunes ang gabos na 250 sako ng bagas ididiskarga na sa truck palaog sa Embarcadero. Na-corner kan mga otoridad ang sarong personang 17 taunang nagtatago sa Morong, Bataan dahilan sa kasong rape sa Tiwi, Albay. Sigon kay Tiwi PNP Chief Police Major John Luis Salvador Pacres, naarestar ang 44 anyos na si alias June sa ginibong operasyon kasuudma sa nasabing lugar. Dagdag pa kan opisyal na ang operasyon basado sa warrant of arrest na ipinaluwas kan Family Court sa Tabaco City kan Marso 23 taong 2009 dahilan kan kasong panlulupig na daing pinagrekomendar na piyansa. Sa presente nakatalaan ay presentar sa korte ang nasabing suspect. Mga tugang niya po ang primerang parte ka sa Bareta alas 7, Bareta sa lado lokal. Ang Bareta niya to sa lado nasyonal. Ibang nasyon ispor sa singkamugtagang kampanahon, bakalis lamang po kani. DZGB Bareta alas 7. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Imperial Homes Corporation is in need of skilled workers and laborers to be assigned at our different project sites like VHS Iriga, VVH Humapon, and VVH Estanza. Apply now at Imperial Homes Corporation, located at Diamond Street, Imperial Court Subdivision, Phase 1, Legazpi City, Albay, and look for Miss Rose Copada or Miss Angel Omerio. Be part of the growing team. The Imperial Homes Corporation. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapon ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! DZGB Barreta alas 7. Ngunyan sa Litales Cambareta niya to sa lado nasyonal. Nasa Kazan, Russia na si Presidente Ferdinand Marcos Jr. para mag-atendir kan ASEAN-Russia Commemorative Summit. Sigun sa Presidential Communications Office, naglanding ang piglunada na aeroplano ni Presidente Marcos asin delegasyon kini sa airport sa Kazan alas 12:49 nin hapon Philippine time o alas 7:49 nin aga sa Kazan kasudma. Kaibanan kang Presidente sa iyang Russian trip ang salit na delegasyon, partikular si Foreign Affairs Secretary Maria Teresa Lazaro asin nagapit ang opisyal kan Department of Trade and Industry o DTI. Parte kan misyon kan Presidente sa Russia apera sa pag-atindir sa commemorative summit. Iyo ang pagkikipag-meeting kay Russian President Vladimir Putin para pag-urunan ang mga importanteng isyu partikular na sa aspeto kan enerhiya asin seguridad sa pagkaon. Piglalao man na mabuelta sa nasyon ang Presidente asin ang sa iyang delegasyon sa agang Biyernes. Makakapagtrabaho na ang Senado asin Kamara de Representantes para maipasaraan mga importanteng propwesto sa pagkakailihir ni Senator Sherwin Gatchalian bilang Senate President. Iniyan sinabi ni House Speaker Faustino D. III kasabay kan sa iyang pag-umaw kay Gatchalian na napili sa ginibong special session kasuudma. Ipinag-insistir ni D ang importansya kan kooperasyon kan duwang sanga para maghiro ang mga mahalagang propwesto na may kamauotan na pahiwason ang mga oportunidad sa ekonomiya, padalion ang akses sa edukasyon, asin serbisyong pangsalud, asin pakusugon ang mga programang proteksyon sa pangsosyudad. Kumpiyansa si D na magpapadagos ang matanos na koordinasyon kan duwang sanga kan Kongreso sa irarom kan pamamayo ni Gatchalian sa Senado. Mientras tanto, nagkasundo ang majority block ang Senado na pilion si Senador Chis Escudero bilang presiding officer kan Senate Impeachment Court. Sigong kay Senador Panfilo Ping Lacson na base sa saindang naging konsensus kasud mang aga, i-designar nindang presiding officer si Escudero sa oras na mag-convene sinda bilang impeachment court sa Hulyo 6. Gustong sabihon, bako si Senate President Win Gatchalian ang ma-preside sa impeachment trial kontra kay VP Sara Duterte. Kung napoton si Lacson, kung nata si Escudero ang napili, sinabi niyang ini dahil abogado asin na eksperyensya ini sa impeachment process, pahalayag pa kan senador. Piglinaw man ni Lacson na dai ini kaibanan sa negosasyon kan magbalyo sa mayoriya sa Escudero, kundi sa dirin nindang desisyon dahil kay puhan may basic knowledge sa lay ang presiding officer asin may mga pagkakataon pa na kay puhan mag-rule tulos sa oras na may nagmosyon. Late nang naglaog ang nagkaparang miyembro kan minority group sa special session kan Senado. Kasuhapon, nagkaparang oras matapos na mailihir si Senator Sherwin Gatchalian bilang bagong Senate President. Ang minority senators na nagatindir sa session bandang alas 3 nin hapon. Iyo sina Senator Pia Cayetano, Loren Legarda, Amy Marcos, asin Camille Villar. Bago ini nagbutwa sina Legarda, Senator Rodante Marcoleta asin Marcos sa pagdangog kan Commission on Appointments. Kan hapoton si Senator Pia may kinaaraman sa pagbabago kan liderato sa Senado. Garong nagtaray pa ini sa media asin sinabing there's 13. Common sense, di ba? Dagdag ni Cayetano na magiging problema sana kung dai masusunod ang mga eksistidong patakaran kan Senado. Mientras tanto ay nagprovara na kan Senado kasudma ang report kan Bicameral Conference Committee sa Senate Bill number 1894 as in House Bill number 8476. Pigpapakusog kan propestong ini ang Universal Access to Quality Tertiary Education Act o Republic Act 10831 sa paagi kan pagpapakusog sa Tertiary Education Subsidy o TES, tanganing matabangan ang nagtitiyo sa simpobring estudyante na magtinir sa eskwelahan asin makatapos apisar ng kakulangan sa pinansyal na kapasidad.
Ipinagtatalaan mang kambil na ini ang automatikong TES eligibility para sa mga nagtapos ng senior high school gikan sa mga pamilyang benepisyaryo kang Pantawid Pamilyang Filipino Program o 4Ps. Pigpapaiwas ang allowance para sa pangenot na colleges, local universities as in colleges, as in technical vocational institutions na magpautob ng equity and inclusion plans para masiguro na patas na access para sa mga jóvenes na nasa laylayan. Sigong kay Senador Loren Ligarda na author as in sponsor ka nasabing bill sa Senado na daing jóvenes na dapat mapugol ang pagtio sa pag-aadal. Anlay magdataon ng kusog ng buot as in pantay na pagkakataon para sa kada estudyante na makatapos na may dignidad. Nagtauman ang propesto ng dagdag na suporta para sa mga estudyante na may interes sa sinagtatalaan ng regular na pag-uugid sa kantidad kan TES para sumabay sa naglangkaw na gasto sa edukasyon. Base sa report kan Second Congressional Commission on Education o EDCOM 2, nagbaba halos sa 70.73% kan 2018, may kinaraman sa 22.8% kan 2022, ang numero kan TES beneficiaries halos sa pinakang TIOS na pamilya. Kinumpirmar na kan Commission on Appointments o CA ang appointment kan 5 Armed Forces of the Philippines o AFP General as in Flag Officer as in 85 na opisyal halit sa Department of Foreign Affairs o DFA sa ginibong special session kasuudma. Nakumpirmar ang mga opisyal 2 semana matapos ipag-oktaba an sa indang kumpirmasyon dahil sa kawaran kan mga senador na nagdesignar sa CA. Ang mga opisyal na nakumpirmar sa CA sina Lieutenant General Edmundo Peralta, Vice Admiral Alan Javier, Major General Isagani Criste, Brigadier General Niceforo Diaz Jr., as in Brigadier General Rosa Mawate Remo. Bago ini, pigdeklarar ni newly installed Senate President Sherwin Gatchalian na may quorum asin isinibog ang 5-day notice requirements para sa pagtiripon dahil sa special session na ipinaapod ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin sa pangangaipuhan kan mga nakapindyenteng appointment. Pigdesignar si Senator Joel Villanueva bilang acting majority floor leader asin pigtugutan ang mga komite kan National Defense as in Foreign Affairs na mag-convene as in aksyonan ang mga appointment kan mga opisyal kan AFP as in DFA. Apera sa mga opisyal kan AFP, kinumpirmar man ang nominasyon as in ad interim appointment kan 85 opisyal kan DFA, kaibahan ang mga Chief of Mission, Career Minister as in Foreign Service Officer. Mga dugang ibuan sa tuyang mga detalles kang bareta sa Lado Nacional. Ngunyan dumangita sa bareta niya to sa ibang nasyon asin sa Lado ng Karawat Sports. Nasa linya si Nicole Angloriani. Good morning, Nicole. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paraantabay. Nagpaputok nin warning shot ang sarong Boque de Guerra o warship kan Russia harani sa sarong yate na may bandera kan United Kingdom sa English Channel. Nangyaran insidenteng ini o nakaaging aldaw ang warship kan Russia na Admiral Grigorovich asin ang UK registered na yate na pinangrana na Bright Future ang mga embelto sa nasabing insidente. Sigon sa Ministry of Defense kan Russia, guminibon ng peligrosong pagrani ang yate pasiring sa indang barko sa tao kan maibog na fog. Matapos na dai magbago anin kurso ang yate asin nagrani sa distansyang kulang sa 500 piye. Digdi na nagpaputok ang commander kan Russian warship nin mga warning shot gamit ang saridit na armas para maiwasan ang banggaan. Dai man nakulugan sa mga lunad kan yate na mag-agom na British asin daing sinapan na danyos ang yate. Tulos man na nagdistansya ang yate matapos ang mga putok. Kinumpirmar man kan Ministry of Defense o MOD kan UK na nag-imbestigar na sinda sa nasabing insidente. Ipinaliwanag kanina ang mga putok bako direktang itinama sa yate kundi isarong sinyal sana para maiwasan ang posibleng salpukan. Mientras na maski pigo-konsiderar kan MOD na sarong separadong insidente ini, nagdara ini ng kahaditan dahil nangyari ini duwang aldaw matapos na ulangon asin dakupon kan militar kan UK ang sarong oil tanker na parte kan Shadow Fleet kan Russia sa parehong rehiyon. Sa Lado kan Karawato Sports, natukdol kan Barangay Ginebra San Miguel ang kampyonato matapos daugon ang TNT Tropang 5G sa score na 88-76 sa winner-take-all Game 7 kan PBA Season 50 Commissioner's Cup Finals sa SM Mall of Asia Arena. Sampang kan makaistoryang crown na 24,617 na fans, ipinailing kan Gene Kings ang saindang tibay asin determinasyon para maiuli ang pigmamawot na titulo kontra sa Tropang 5G. Apera sa kampyonato,
nagrehistro man ang laban in bagong attendance record sa SM Mall of Asia Arena para sa PBA. Sigo sa official na record, uminabot sa 24,617 ang mga naghiling kan Game 7 na iyo ang pinakahalangkaw na attendance sa istorya kan liga sa nasabing venue. Nalampasan kay ni ang 24,616 na attendance sa Game 7 kan 2016 Philippine Cup Finals sa pag-ultanan kan San Miguel, Asin, Alaska. Iyan ang detalyas kan Bareta sa lado kanibang nasyon as in sports. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Thank you, Nicole. Para po sa kamugdagang kapanana sa linya si Sir Jim Bordales, ang Pag-asa DOST Regional Forecasting Center. Sir Jim, good morning. Please come in. Po, marahay na aga sa mga paraan tabay para sa satuyang weather forecast. Ngunya na aldaw na Webes, petsa 18 kan bulan na Hunyo. Padagos na nakakaapektar so duros hali digdi sa dagat Pasipiko. So pigapod niya tong easterlies. Apektado kayan ang southern Luzon. So kaiba na po dyan ang Kabikulan, maging Visayas, as in ining eastern section kang Mindanao. Iyo po inan madaraki mainit as in maalingahot na panahon. As in posibilidad man giraray kay mga birigda ang pagpuran na kung minsan may kaibang pagkikilat as in pagdaguldol, darayan kang mga localized thunderstorms. Ngunyan BP, wala man kitang namamonitor na LPA o bagyo sa laog kan sa tuyang area of responsibility. Pero duman sa luwas kan sa tuyang par, igwa kitang namonitor na sarong LPA, bigka kalkulutang nasa 2,460 kilometers east kang Eastern Visayas. So sa ngunyan, may medium chance na maging sarong bagyo ini sa mga masunod na oras o alisyo na ipapaluwas po kan ahensya manungod digdi sa naunang bintantang LP. Mabanderang gale warning sa mga kadagatan na sakop ng Bicol Region, lauman sa naambanayan sa goods sa katamtaman na pag-alon o pag-ukol kan sa tuyang kadagatan na durosod sa moderado pansana. Sa tuyang temperatura sa bilog na maghapon, pinakahababa na sa 20 yan, sundong 34 degrees Celsius. So yan sa tuyang Legazpi, Jaime Bordales po sa liwat para hilaag. Thank you so much, Sir Jim Bordales, ng Pag-asa DOST Regional Forecasting Center. Nakatuloy na pang kabilugan sa tuyang Bareta alas 7. Mga baretang tinipan ng singkinalap sa DCGB News Base sa nakalis na 12 oras. Sa pagkarang kanakot ang nyato sa pagsurat ka ng mga bareta, Jenny Balyaran, Shara May Liron, as in Nicole Ann Gloriani. Lado technical, yaon po dyan si Kuya Ronald Baldo. Mandang yaon man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department, so yan pong IT. As in, siyempre katuwang taan mga OGTs from Sorsogon State University. Siyempre, ang Mega Force Patrol. As in, siyempre, good morning man kayo, may realista Lola. Si Kuya Bob Gandano, dyan po sa San Lorenzo, Tabaco City. Bingwin Boris, dyan po sa Malilipot, sa San Isidro. Kay Dr. Santi Aranya, good morning. As in, kay Ariel Rodriguez, sir, good morning. Hearing man sa tuya pong mga tagabantabay sa abroad. Sir Jeff Santos kan Queensland, Australia. Ma'am Annie Armstrong kan Melbourne, Australia. Sir Banjo Barrios kan Alaska. As in Sir Arvin Balaoro sa Dubai. Siyempre kay Benji Dapongi, Ben Naminhile, good morning man kay Sir Gerald Aranya, diyan po sa LA Drive. Gogon Ligaspi, kasabay po si Ate Sally. Pagkatapos si partner King Rinaldo, diyan po sa Bangkiluhan. Katapos po nakatune in sa 729 kHz sa pitang ka mga radyo sa AM band at sa 106.9 WGB-FM Tabaco City. Maraming salamat po. Kami po ang sa mga naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balolo. Ako po si Mardila. Thank you for giving us company. Happy birthday, Sir Bert Nunez. More life, prosperity, and happiness. Sendo ka boss, thank you, and God bless the Philippines. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan ngiraray sa aga, an hapon, masunod na